Шӑматкунпа вырсарникун ҫынсем масар ҫине кайнине шута илсе хулари транспорт ҫул ҫӳрев йӗркине улӑштарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 30-31-мӗшӗсенче ирхи 7 сехетчен каҫхи 7 сехетчен Богдан Хмельницкий урамӗн пӗр лаптӑкне хупӗҫ. Фучик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан чукун ҫул таран транспорта кӗртмӗҫ. Ҫак чару пассажир автобусӗсене тата ятарлӑ документ илнӗ таксистсене пырса тивмӗ. Пасар еннелле каякан автобуссен шутне ӳстерӗҫ. Хӑш-пӗр маршрута вӑрӑмлатнӑ. Виҫҫӗмӗш автобус Карачура масарӗ, унсӑр пуҫне 232-мӗш маршрут Явӑшри масар, 331-мӗш Карачурари масарӗ таран ҫӳрӗҫ.